na mtsindza. Masikini mwana hangu enda mnakaya, watsoka madola, utsidjo enda hata hufikiri huregrette, pvo wanitsindza. Basi eka uono mwana ufano nami, mdru kamwangaliya haku, mdru tsofanya hama kudja mwona, ukontinye wendza ho bo mbaba. O wasiya wa raru, renga ye kiyemba, au ye nguo uloniyo, au mharuma uloniyo. Mharuma uloniyo uwo, uunguwe, ukate mbili mbili. Urenge ye morceau ndzima, udjibaye ye matso. Pvangu nirenge morceau ye ndzima, nidjibaye ye matso. Utsidjo nangaliya pvo untsindzao. Utsidjo tsindza huone mwana pvo yatapalao ne damu, hudjo ndjiya irumbi, hunivwereha, hunsikiniya, yesho no nde shidjo ushinda, ye meso yiupvontsi, hukakutekeleza, hapvo unisikiniyao. Tsobaye matso bo mbaba, utsidjo nangaliya, ure bismillah, ukaze shono nde wende, utsindze, utsikene harara bo mbaba. Pvangu mimi Ismail, nifunge ye matso yahangu, nitsidjo hwangaliya, uka woyi mbaba ngu nguntsindzo, ntsidjo hwangaliya pvo untsindzao, ba inu duniya. Lazima ritoye amri ya Mngu, sha eka ngarangaliyanao bo mbaba, mkinishiha pvwadje ndrongo zindrwadji, yinu roho na roho. Ismail hasa hambiya mbaba hahe ze waswiya zahahe. Mbaba hahe hasa harenge ze waswiya. Halaza ye mwana hahe ye côté ya droite. Mnyezi Mngu ngurambiyo وتله للجبين. Halaza Ismaila ye côté, hamlaza ye côté droite, hamlaza, hazingara ye shononde, ngutsindzo. Watukufu wa Islamu, ngaridjusawo ye Boeing opvahanu nda yapvo ye shononde shisa shikaziwa oharimwa ye ntsingo yahe mwana wambwa Ismail. Na mwana jeune wa 13 ans ulona imani. Mbaba ulona imani, yakubali yatsindze e mwana hahe mdzima yalo naye, hasibabu ya utsaha ye radhi ya Mnyezi Mngu. Watukufu wa Islamu wa imani, namnisamihi hauka ye Boeing ngedjuhawo, sha ngandzo idjuhe spécial. Rimnike ze ntrosa Mtrume Ibrahim, ye courage yahe mwana mdzima ulo naye, raha kudjazaya Ishaka wala kutsudjuwa ka ngodjo kauzaya, mwana mdzima, ukubali umrenge, umkaze pvontsi, urenge shononde, swibra, umtsindze. J'aime spécial na ritiniye Mtrume Ibrahim, note spécial na mwitiniye Mtrume Ibrahim. Eka risa rimtiniya ze note ili ridjo udjusa ye Boeing bo fundi, na rikauhe ye côté tsena rimtiniye j'aime spécial e mwana wambwa Ismail, Mtrume Ismail. Na mumnike note tsena za mstahiki woyi wambwa Ismail. Na ninkiwa ze note zahahe ili ye Boeing idjo udjuha, hauka ye shononde ngisho oharimwa ye ntsingo ila roko hamba ndelegandzi. Ye shononde au ye mesu déjà ikaziwa harimwa le gandzi la, ikaziwa harimwa ye ntsingo ya Mtrume Ismaila, watawakali Mngu, wasa watawakali, فلما أسلما، بمعنى أسلما الأمر إلى الله، إبراهيم وإسماعيل. Wakati wasa wasalimu amri, wakubali ze amri, ye shononde shikaziwa ngashendao. E malaika walo mbinguni wasujudi wamba: يا رب العالمين. Ye mwandzani waho Ibrahim ngutsindzo e mwana hahe. Ye malaika mbinguni wandjiya haiba, harimwa e mbepvo, ye situation ngiyo très compliquée. Ho mbinguni, ye situation ngiyo très compliquée. Mwanadamu utsindzo ye mwana yazaya. Mwana yakubali yatsindzwa hasibabu ya utsaha ze radhi za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, ye Boeing isa idjuha hauka ngariwonao o wakati nda unu uwo. Ye shononde shihara ye utsindza. سبحانك ربي. Ibrahima hakaze shononde yatsindze. Hare bismillah. Hapvehe shononde hatsindzi, hatsindzi. E shononde shihara yo tsindza. Ibrahim. Harenge shononi. Hashinu deuxième fois. Udjo mrianua. Mathalani mwana sembea waho kasikatra. Urenge mwana sembea usimlekeza lekeza harimwa bwe. Urenge mwana bwe pvale usimlekeza fete ili ake mhali yatsindze haraka. Ibrahima hadjuse shonde deuxième fois. Hashinu harimwa le bwe la kavala shikilekeza lekeza, shike ihali. Haridakaza. Hare bismillah yatsindze. Eshononde shihara yotsindza. Ibrahima hashangaya. Deux fois. Eshononde kashitsukiri. Ibrahim harenge shononde. Harenge mri, mbuda, mri. Gongo la mri. Lilo à côté, mri, ila rikuhamba mbuda. Harenge shononde, hareme wo mri ula, wo mri unguha, utsopasua. Yo nde namna shononde shilo ihali. Wetsi mna shononde wa, ukakashitsutsinza, la. Yenesu ye shononde ngisho puissance ihali. Hareme harimwa mri, hatsopasua wo mri, ye shononde yalauze. Pvale shononde ngisho dje, niwone. Hareme wo mri, itsopasua wo mri. Hayi. Hazingara mani yalo pvala, mri ulo pvala, yapvuwe mani yawone. Halauza wo, mna mri ulo pvala yalekeze. Ukonge harimwa eshiwandza sha Mina. Habaliya mbuda, habaliya mri. Angala wo mri ulo pvala gongo, lo gongo la mri. Alangala lizingara reme, le gongo lila lipasua. Ha. Haredjeyi troisième fois. Hamba pvanu pva shonde sebo. Mashitsindza. Hakaze troisième fois, hare bismillah. Eshononde shihara ya utsindza. Ismail hashangaya. قال يا أبت ما الذي يحدث؟ Eza djiri ndri? Ça fait une fois hutente, deuxième fois hutente, troisième fois kudjatsindza. E utsike ngawe mhara bo mbaba, utsike mhara. Ye mwana handja, itsike mbaba ngu nge mhara. Itsike hadiwaza harenge shononde shindrwadji. Ye mana hakaza pvanu hasingia, singia ketsutsinza, hakaza deuxième fois ketsutsinza. Hamba ya abati bo mbaba. Eza djiri ndri? Une fois hutente kadjatsinza. Deux fois kadjatsinza. Ibrahim hamba la a'lam. Ntsudjuwa zidjiri nda zile. She shononde ngashitsinza, ngisho ihali. Bo mwana, tsireme pvanu, ipasua wo mri ulo pvanu. Tsikaza, ketsukiri utsinza. Eza djiri nda zile. فإذا بالأحجار. Pvanu ngapvo secret ya lawana. Enda zi السكين رفض أن يقطع من قال يا أبت افعل ما تؤمر. Allah. Ye secret shononde shitso utsindza hindri? Ye shononde wisho shiharaya. Shamba ntsina udjuwa ntsindze ye ntsingo yahe mwana yamba bo mbaba, tekeleza ye amri yahe Rabbal Alamin. Ntsina udjuwa nitsindze ye ntsingo yahe mwana yamba tsisalimu amri yahe Rabbal Alamin. Ntsina udjuwa nitsindze mpaka ye amri ilo ha Mnyezi Mngu, wakati uwo kapvatsi shuwa. Eka Mngu nde yanambiya nitsindze, ngamdjo tsindza hauka kapvatsi shuwa, lazima nitweye yaniumbe. Sha eka amri kayidjalo ha Mngu, shononde ntsina utsindza. Allah. Allah, Allah. Ya Ilahi, ya Ilahi. Ye shononde shiharaya utsindza. Mnyezi Mngu ngurambiyo harimwa ye Qur'an: وما يعلم جنود ربك إلا هو. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Mngu ngurambiyo ukana le jeshi la Mngu djindji. Le jeshi lahe djindji. Kapvatsi udjuwo ye idadi yahe le jeshi lamu. Wo upvando ye miri, ilo jeshi lamu nge kangwandzo ngutsodjo livuriza. Ye mawe, ilo jeshi. Zo nonde, ilo jeshi lamu. Ye miri, ilo jeshi lamu. Haina mbe ndru ilo duniani, ilo jeshi la Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hamba, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Haina mbe ndru ilo duniani, ngevumbuwao Mnyezi Mungu. Haina shitru shilo duniani pvanu, shisimvumbuwa Mwenyezi Mungu. Mnyezi Mungu nde hamba, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده." Mungu nde alaguwa harimwa Kur'ani yahe. Kapvu shitru duniani pvanu kashisimtukuza na humswifu Mwenyezi Mungu. "ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Sha nyi wanadamu kamtsudjuwa ye namna zindru izo ziko uvumbuwa Mungu na udja na ze tasbihi no uradi. Kamsidjuwa. Ye miri ngevumbuwao Mungu. Ze mfi ngazivumbuwao Mungu. Ze nyunyi wazo ngazivumbuwao Mungu. Sho nonde ngashivumbuwao Mungu. Haina mba hindru Mungu nde hamba, "وإن من شيء." Kapvu shitru. Shitru. Ramrira. Haina mba hindru ngiyo djumwa uvumbuwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi, ye sho nonde shamba la ntsina utsindza. Kaza utsindze hata eka ndami ntsina utsindza ye ntsingo ya Ismail. Badeke amri ilo ha Mungu hamba sho nonde nitsindze. Ngamdjo towa amri. Pvwatsina izo ndjatsindza. Ibrahima hakaza nkado handani deuxième fois, troisième fois, sho nonde shiharaya. Allah. Ye troisième fois, Ibrahima hakaze sho nonde hareta wakali tsena. Hamba nanikaze tsena ba. Tsilauze iharaya, tsilauze. Nanilauze. Nadi nadi katun la hajar. Mara nyingi, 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 itsoka tabu. Haya, nanikaze nire bismillah baha. Ismaila katsuwone zidjiriyo. Haukayi habaye matso. Harenge nguo habaye matso Ismail. Ibrahima harenge nguo habaye matso. Kapvatsi wono ze habari. Fundi, nareze rendele ritimizi ridjuwa hudja. Eza dunga za bari hindri ni rifunga wetu mwi Arafa. Mndru adjo kosamehilwa madhambi ya 2 ans. Pourquoi? Shetwani yako ulila o usiku wa Arafa. Pourquoi? Eza bidi ridjuwe ava yahe dimanche ne lundi. Izo ngazidjao. Sha ngaritimize pvo inu randzi. Ngaritimize pvo inu randzi. Eza djiri ndezi. Ismaila katsuwona. Habaye matso. Ibrahima katsuwona. Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Ngurambiyo harimwa Qur'an. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم، وناديناه أن يا إبراهيم أن قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. Allah. Baada Ibrahima yakaze sho nonde yatsindzao, Ibrahima yatsowona, uka habaye matso Ismaila yatsowona. Mnyezi Mungu hambiye daika Jibrilu, "Ya Jibril, idhhab ila aljanna." Enda mbepvoni o wakati nda unu wowo. Mbepvoni. Naam. Ezidjiriyo ngazidjiro duniani. She daika harumwa yende mbepvoni, o paradis. Iyo 1 seconde daika eka ngwendo. Mnyezi Mungu amba, ye daika uwo yehenda mbiyo za maha 500. Ye daika. Mbiyo za maha 500. Harimwa seconde. Ye daika Jibril. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم 50,000 سنة. Ngapvo yamba 1000 sana. Ye daika uwo ye udjwa hende mbiyo za maha 1000 harimwa seconde ndzima. 1000 ans dans 1 seconde. Ye daika ye ulo harimwa septième ciel. Ngodjo ula septième ciel, udja ye sixième ciel, yo distance ya maha 500, 500 ans. Hola sixième udja cinquième, yo 500 ans tsena. Yo maha 1000. Ule harimwa cinquième udje quatrième, yo 500 ans. Ule ya busihe, yo 500 ans. Izo maha 2000. De 2000 ans. Izo 4 jours, yo maha 2000. Harimwa quatre ciel, quatre ciel. Yapvo harimwa sept ciel, izo yo distance ya maha 3500. Distance ya maha 3000, 3500 ans. Hola o septième ciel, udjuba harimwa premier ciel. Udje ulo harimwa premier ciel, use wantsa harimwa arudhi. Yo distance ya maha 500 ans, maha 500, hola harimwa, wala ngono ze mbingu sha hula hule. Ngodjuse matso wono, ngotsone avion ihe yawo hata ila ketsuha mbinguni avion. Avion ngetsungo ko mayinguni. Ngodjo ka avion tsoka harimwa mayingu. Sha avion ndo andza ihe ho mwezini no djuwani ke ndo andza. Odo sha mpaka fusée zende ho mwezini. Sha kana ndo shinda zende ho djuwani. Le djuwa iho tsodjo tsambaliya. Iho hule ze mbingu. Angalia distance ya maha 3000, 300 ans. Ye daika Jibril, ye uyenda harimwa seconde. Yetsola harimwa septième ciel, hadjubu pvontsi, yambiye mtrume ndrongo ya loho rukuni nguswali, rakadja djusa she hitswa ka, ngamwandzo wambe dja ka ngodjusa she hitswa tsirumwa ni Mungu. Imagine. Mtrume nguswali rukuni, yo 1 minute même pas. Ye daika ngulo harimwa septième ciel. Yadja ambiye mtrume ndrongo, raha yedja djusa she hitswa ho rukuni. Quelle puissance. Subhanallah al-azim. Mwenyezi Mungu haumbwe ziumbe zahe. Tabarakallahu Rabbul Alamin. Tabarakallahu Rabbul Alamin. Hatukuha, hende dju. Na Mungu mtukufu mwinyi huumba. Jalla Jalalul Maula. Na mwambe Jalla Jalalullah. Haina mdru natre commentaire yapvo zitimu 10 fois, yambe Jalla Jalalullah. Jalla Jalalullahi. Tsena utiye Allah iyo. Jalla Jalalullah. Eka tsifumbwa dzina la Mungu utamba Jalla Jalaluhu. Ngono djo wambe Jalla Jalaluhu, ye hungeredje yo Mungu. Sha rangu mi ntsufumbwa madzina ya Mungu nge wado hamba Jalla Jalaluhu, tso hamba Jalla Jalalullahi. Haina mdru nambe Jalla Jalalullah. Ngaliye mdjuzi, Jalla Jalalullah. Hende dju. Hatukuha, haswifa, na utukufu Mungu. Mungu mbole. Mungu mbole. Mungu, Allahu Akbar. Allah, il est grand. Wallahi, c'est le plus puissance. Puissance. Puissant. Wawo malaika ya waumba. Daika ngulo harimwa distance ya 3000 harimwa seconde sa waswila ho mbinguni. Ra mtrume kadja djusa she hitswa rukuni pvala daika waswila ho mbinguni wa hazahe. La, la, la. Yo tsi TGV, tsi avion, tsi fusée, tsi, au, la, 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 la. Allahu Akbar. Jalla Jalalullahi. Haina mdru nambe. Jalla Jalalullahi. Jalla Jalalullahi. Jalla. Hende dju ha utukufu. Jalalullahi. Na ndo utukufu wa Mungu ndo wenda dju. Jalla. Yaani, wende dju. Jalla. Utukuha. Utukuha wende dju. Ha utukufu. Enda upve watukuha wenda dju. Jalalullahi. Ndo utukufu wa Mungu. Uwo nde mtukufu. Apvanu wayi mtukufu, mtukufu Mungu. Nde yatukuha. Angapvo prezida mtukufu, ye mtukufu Mungu. Uwo nde yatukuha, uwo nde mtukufu wa kweli. Ministri mtukufu, ye mtukufu wa kweli Mungu. Hapvanu directeur Muhasini wo mtukufu, wo mna mtukufu mtiti mwanadamu. Ministre wo mna ndrongo mtiti. Sha ye mtukufu kweli, Mungu, wende mtukufu wa kweli. Jalla Jalalullah. Hatukuha, hende juu, ndo Jalalullah. Ndo utukufu wa Mungu, wende mwenye utukufu yeye. Subhanallahil Azim. Naripveze rendza tosheleze la minute neze seconde. Eza djeri ndazi. Eda ika harumwa yende mbepvoni. في الجنة. Ya Jibrail, au ya Jibril, enda mbepvoni. Wende warenge gondzi tsilo lilo iyo. Mouton. Shingazidja sulaguwa gondzi. Shifarantsa mouton. Shiarabu kabsh. Au wambe kharuf. Ngolodja wambe kabsh. Kabsh, shiarabu. Ngolodja wambe kharuf, yo shiarabu tsena. Shimaore si urongowa barbari. Shimaore si ulaguwa barbari, yaani lo gondzi barbari. Shindzuwani, tsi djuwa ritso laguwa djedje. Gondzi, au gondzi, au tsi, au barbara, pese. Shimwali, tsi djuwa ritso laguwa djedje. Omuhimu. Ntsudjuwa wambadje. Enda mbepvoni, wende warenge gondzi. Gondzi. Mbepvoni, epvo ngapvo gondzi. Jalla Jalalullah. Kabsh. Mouton. Naam. Isenda yarengwa havi mbepvoni. Ilo kalitsurengwa dunia, ye magondzi ya ukatsi duniani.